Bienvenidos a Ifa Stories, donde la sabiduría ancestral se une con la narración moderna. Adéntrate en el mundo sagrado de Ifa, el sistema espiritual yoruba, donde cada historia encierra el poder de la adivinación, el destino y un profundo conocimiento cultural. Acompáñanos mientras desvelamos los misterios de los orishas, las fuerzas divinas que guían nuestro camino, Orunmila, los Irunmoles y muchos más. Cada historia es un puente entre el pasado y el presente, tejiendo lecciones atemporales que inspiran, iluminan y transforman. Abraza la sabiduría, honra la tradición y embárcate con nosotros en el corazón de Ifa. Suscríbete ahora y deja que las historias te guíen. Para explorar historias Yoruba completas, enseñanzas de Ifa y sabiduría ancestral, visita nuestro sitio web www.ifa.stories.com. Da un paso en el camino sagrado para acceder a más recursos e información. El gran secreto de Ogbe. Sebalobe. Ogbe, se oribono se alala lelekun, sango obonibose ori, omo oluo, ashe aranlale bi ewa ogun, ifa enyewa ogun, oribose atenilara. Onibaraniregun, enifife oya anireye, onibose enifa, inle iyeshewa, ifa kaferefun sango, kaferefun orunmila, kaferefun oya. En la tierra de Iyewa vivía Oya, quien tuvo un hijo con Obonibose, quien a su vez era hijo de Osanjin. Ese niño hacía lo que quería. Un día, Oya, en su orgullo, lo expulsó. Él salió al camino a sufrir privaciones y quedó sin ropa. Luego recordó que el nombre de su padre era Obonibose y ofreció 3 gallinas al pie de un árbol guama cerca del río, invocando a Obonibose y cantando: Obonibose gangan, cucurú cucurú, Obonibose gangan. Obonibose, que estaba al pie del árbol Aragba, escuchó el canto y salió corriendo, encontrando a su hijo en estado deplorable. Obonibose comió las gallinas, colocó sus manos sobre la cabeza de su hijo y dijo: Caminemos juntos y pidamos la bendición de Oya. Con una gallina en la mano, Obonibose llamó a Oya y le rezó. Ella apareció, y Obonibose colocó la gallina al pie del árbol caimito y cantó: Iyami kelegüeo, Iyami kelegüeo, Yansano mo, Asade, Delekun onisango, Ananá ekua, Cuaribo yanlao, Iya toribose, Yansabeleya Oya. En ese momento, Sango y Ogún aparecieron y dijeron: ¿Sabes por qué tu hijo está así? Porque debe ser bautizado. Solo Sango conoce el secreto que lo pondrá en su verdadero camino. Sango entonces le quitó uno de los dientes al niño y lo reemplazó con un colmillo de tigre, diciendo: Vamos a buscar a la madrina, la Iyalosá. Oya se alegró por lo que se iba a hacer por su hijo. Se dirigieron al lugar, y Ogún reunió a todos los presentes. Se arrodillaron junto al río y comenzaron a rezar. Iyalode Acuetevi, Cuadá, Abeyi Moró Oshun, Moriyeyeo, Ayanya Gbogbo, Obonibose Onilorun, Acuetevi, Iyami, Omoribolá Oshun, Obonibose Orifa, Asade, Acuetevi Iboru, Acuetevi Iboyá, Acuetevi Ibosishe, Alade Koyu, Atiti Eko, Afieremo. Osun emergió del río y dijo: Su nombre será Ori Ifa Asade. Yo lo consagraré. Sango, serás el gran testigo. Ogún, realizarás tu ceremonia, y yo realizaré la mía. Ella continuó: Lo limpiaré con Eja Oró y Bulosá, y luego será entregado a Obonibose, pero Ogún debe llevarlo a Ifa, para que Orunmila Ogbese Obonibose, junto contigo, le den su secreto, para que donde quiera que viva no enfrente adversidad. Antes de la consagración final, Ifa dijo: Debes darle obi a Oya y llevarlos a distintos caminos.
Así se hizo. Cuando se entregó el último ovi, Oya dijo: «Serás mi hijo mejor y más amado. Toma esta cadena que me dio Sangó, para que Ifá te consagre junto con Ogún. Lleva este Eguó a Yemoja, para que ella te ayude». Ifá Orí-Azadé se presentó ante Ifá ofreciendo frijoles. Orunmilá dijo: «Te consagraremos junto con Ogún en el bosque, usando Ejatutú Aguá». Lo colocaron al lado de un lugar lleno de suciedad. Orunmilá le dio el leri junto con Ogún, con frijoles en igual medida. Los frijoles fueron entregados a Ogún y el pescado permaneció en la suciedad. Durante la ceremonia, Orunmilá cantó este suyere: «Eja begua orí, orí lequebe. Eja mamaforí, mamaforí. Eja tutú velaque. Orí felegüe. Felegüe mamaforí». Suyere de la ceremonia del pescado fresco. Eja logüe eni elegüe. Eja tutú moforibaguá. Orí malagüeni egüe egüe. Ogún yanyá, uró Ogún. Masenigüegüe. Oró malayeni aguó Ifá ogbe. Seboribosé aguó o boribosé. Si el egún es un aguó, solo se coloca el signo.